Sattabi godang ma di punguan na pinarsangapan na parjolo sa heli hita tutu tama hita marula-hula madok mauliat itu do penyamatan nomor 2 di bata ima di siala asilo tolong ni rohana na madongani hita saluhuna hipas do hita tungganu prosia nudung-udung tabi ima nagabi bui tol hasita marpungu di bagas sigonggom nasa pangisinaw di bagasan hahipaso dohot las ni roha suang-suang nima dihamu hula-hula nami nahu parsangapi hami mau liate ma di partikian nang pinasa muna tuhami ianak muna nuaing tutu ima di naung sipul hita marsi panganun ima si panganun narak tapatupai ima di uleun ulang tahun pa 27 ima punguata tugas si hobing na adong di 2 tahun anggia matutui saudara mai tu daging saudara mai tu buhi si paniak huli mai jala si panidak panaili suang songoni ma na parjulu seheli mauliati ma dihamu hula-hula nami ho parsangapi hami takas do tutu diberi kami ima dina salilingon di bahasa di biak kamudo holong muna na marianak ko tuhami akay anak ko muna terlumobi ma dihamu kitua nami bedahara do sekretaris salu nama mu pengurus ni pungat tak mau lihat gudang ma tutu na perjolo di pasatami tuhamuna ima tung denggado diberi kami merdalan pungat tahun na salilingon di haradio ni rohamuna bay di pikiran nang di tenaga diberi kami do tutui di haringga somuna di nana manguduh kami asima tutu rohani tu hatta saya dilihat tua ma dihamuna gajang ni umur jala di perbisuki tu hatta hamuna boy tutu tuari akan mangihut di bagasakahi pasok kamuna ima dinalaho padimudimuto pungot taun tuari aka nanaingro sian hami pargeling muna nang aka buru bere ibe bere mewakili molope dia ka arong na huhumurang di nasalilingon totok kita tutu nunga takas tapay hutihu pungot taun nunga 27 tahun asalam tabama aka holong di hita boy dohonon hita na ditano parsirahanon hita nama akasukut taduan dinalahura mangulehon uleon baik uleon akka las niroha nang dia kabut niroha asa totok kita tasa saurdut rapak kita dinalaho mangulehon ima na ditano parsirahanon adong dia kapadohan ni netua jonok inna pertubu jumono kaddo akka parhudul marhite ima hita nama nagabe saurdut ita tu dulu saurdut tu tuduan diakkan nalaho marsisukuna sugut taduan akka adong haruan nauli di hita ima nasa punguan na adong di 2 tahun asima rohani tu hatta tutu saya di pasu-pasu tu hatta mahita saluhuna dia ka dana na pe na pinalumihon ni tu hatta ibur-ibur magodang may suang-song ni dia ka nasutubuan anak pe tubuan anak ma nasutubuan boru di pasu-pasu tu hatta ma gabi tubuan boru horas-horas sita na metua ibur-ibur magodang ka na met suang-song ni ma dia ka anak magudang pe saya kamar rokat manasida dapo rokat day betul rokat mamora aka rokap silas ni roha tujuluan nyariyo songonima sian hami boru muna sailam tu punga silas ni roha ma punga totuari akan mangihut totok kita tutu di bagasan sada ni roha di hatani netue ma dohonon nami asa emesi tebe 2 perlinggoman si borok amat tade bataro to siliot 2
horas mahita di parorot matutu balitang mapagabi tumudak ko si tuduan arita magabi namar hula-hula boru namar hahamaranggi nang dia kahita namar pariben totok kita marsi paolo oluan matutu sahat di sulu sahat matu botian nunga sahat atuk kita ima di namar ulang tahun pa 27 huluhun tugas yobing boru beri ibe beri sahat kita horas jala gabian matutu songonima sian hami mewakili boru beri ibe beri alai tung ati dia adong hata tabaan pinalia ma tuaka pariban nibe narong dison songonima sian hami gabi jala horas